Карина Чикитова саңа үйерақ жылын әме үйерек өрсір. 12 суққа тайғаға үтәхі жамбаран көстіпет. Корсун Кызчан Карина бұйыл хореографическое училищеға үйеріні келді. Аксения она Наталья Пасельская ларатырынан үйерақ күхатын еділі әтчеті болан бүгінгіттен балет кәрейге тігер ұйылғы. Карина 2 класқа келді, кенені сірге бұйыл училище бұрогын республика распынуғыттан сүрбет аланына үйерін әтчетілады. Ұйячылар балетелерінен балетінен жарықтанарға Каринаға жоғыр бар. Кыз бағахары Әлі Охметтен айыннан келбеді. Труд балерины очень сложный, очень такой терпеливый. Но я думаю, что у девочки, которая столько пережила, столько у нее стойкости, силы, у нее все получится. Мы узнаем, что такое столица Якутии, и будем соответствовать ее образу жизни. Правда? Да.